Fáilte go dtí Cruthaigh an pudcréile a thug an léargas scéalta na ceann ródathe atá tógan tionscadal agus gnólachtaí ullmhíneacha trí Ghaeilge. Is mise dahí de butléir, clár banistóir Ghaeilge trí sé cuaig, clár nuálaíocht tanga údarás áitiúil Bhailé Átha Cliath. Ag Ghaeilge trí sé cuaig credamúd gur achfan luachfar í an Ghaeilge, achfan na Seibhríonn saolta, pobal agus ar dawcaí. Tá mar astar splódrach le Chomhairle Cathrach Bhailé Cliath, Chomhairle Contae dún léar rahan dún, Chomhairle Contae Fineáil agus Chomhairle Contae Á Cliath heas. Ag cór cruthaíocht agus nuálaíocht de grílár an tawcaí gáthangach go tamar a cruthú le chéile. Bíodh sé trí cuasaí gnó, cuasaí pobal nó Seirbhísí Poiblí, feictar doing a rís agus rís eile go darlaíonn dríocht nuair nastar an Ghaeilge leis an cruthaíocht. Támad ag tús ré na cruthaóirí, daoine atá tógáil tawcaí leis an Ghaeilge mar críomhhaointe dé. Fálamómas óna chéile agus cruthómas le chéile í. Mas mín le cabal nua oscailte scéal na Ghaeilge Bhailé Cliath bí a dangháling, támad an seo chun tacu leat. Iniu tá Seán ó Dálaigh linn, is innealtóir é Seán ó Bhailé Cliath a thosaigh ag obair de Chomhairle Cathrach Bhailé Cliath fiche fidó, as tá fós i mbun oibre ann. Tréis beagnach ceithre bliana sa Roinn Iompair agus Seirbhísí Poiblí, tá sé anois mar cuid dá dúga sí agus don obair atá sé denmh ag obair ar an tionscadal Binsí Comhrá, ag chuir spás na leabhartha nádúrtha ar fáil do phobal Bhailé Átha Cliath le tacaíocht ó Ghaeilge trí sé cuaig. Fáilte seach Seán? Gur maigad. Ionta go bheith an seo. Gur maigad hain. So, Seán, beidir tosnig as le beagáinín faoi de scéal féin, cos tá tú an seo hiniu agus is an Ghaeilge tá mar le leabhart, agus cuireann an céad gur bhfuil me leat beidir gábh líon ó hin. Is dócha dá néirthan leat bheictú sí a denmh pudcréile umláin in Ghaeilge bheictú well, no chance dahí. Yeah, like, I don't know, like thosaigh mé ag fearlam an Ghaeilge just kind of ina dhéana a hard tester just chun é a chuine suas, mar like ní rá méid lurig é a chaile. So, you know, fór mé gramadach an strá rip mé trí sin, agus, you know, ina dhé an choláiste, thosaigh mé ag déanamh rangana ihe i Ghaeilge cultúr, agus an sin thosaigh mé ag, yeah, just kind of cuine mé é suas ar aon nos, agus mar sin de, you know, ní rá méid lurig an teanga ag chaile, mar like ní rá a lán deisna agam é úsáid, so just mar stiúma féin, just cuine mé é suas, agus yeah, rinne mé na rangana ihe, agus an sin, you know, hánig deis suas dóm chlórflin tréite, you know, latsa an Chomhairle Cathrach agus ghlach mé le sin, so sin. Agus díreacht do gcuoine beidir nar cúlaíomh hena faoin Chomhairle Cathrach, beidir inis do gcuoine beagáinín cad é an Chomhairle Cathrach. Yeah, so sin chlórflin tréite agus nuallaíochta atá ar síl sa Chomhairle Cathrach. So, you know, tá an drám daoine isteach agus an sin, you know, bíon gachrúd trí man na Ghaeilge, agus is féidir linn like smaointe a chur le chéile chun an Ghaeilge chur chun cín sa Chomhairle Poiblí. Yeah, anna. So aber an is cuivan lom is tócan an tosnómad as a brennahar ar an tús le Binsí Comhrá agus dála mé ceacht an a luachfar wet Seán, so leis an Chomhairle Cathrach is clár mar luigh Seán forbert nuallaíocht atá going de bhuiil farna tá gobar snúdrás áitiúil daoine bhfuil Ghaeilge acu múna skill na nuallaíocht a dómh le gur fedlo deisna ahand mar chuid dá nobar féin nó na cinál rudaí a bíon siad. So Seán tá an post atá gutsa is innealtóir tráchtathu. Yeah. So mínig de daoine cad a dhéanaan innealtóir tráchta. Innealtóir tráchta, so, you know, oibríam le gná rudaí ar an bóthar, so cóirithí bóthra, línte ar an bóthra, agus, you know, scéimeann a páircáil a freisin. So bíon tosaigh oibre amach beidir cáthát gur cóir go mbeadh na líntaí buí dúbáilte nó cáthát gur cóir go mbeadh cóirthe nó cáthát, okay, so rudaí den tuairt sin agus so ceann na rudaí is cuireann bhí mar caint agus
beidir daoine atá pléile cuasaí sport nó cuasaí pobl nó forbartach na míochta bí nas gan a soléir idir an obair a dhéanann siad agus na nósfachtaítanga atá ag daoine. Agus kind of iscuimlam a plé leite agus bhí mar rá, well, beidir Seán ba tusna an breanúir deisna eile les mu do kind of the scope eyebrows dúirtú, well, hold on, tá an deisna les jig do Moscow oibre. So inis dom beagáín faoin kind of cuí in ar arbor tú an smuoinmh do Binsí Comhrá. Well, thosaigh sé dús bhí mé glóigh bóthar Ghaeilge a dhéanamh. So mar dúirt mé oibríom le línta bóthra agus comharthaí bóthra agus bhí mé smuoinmh an féidir lom bóthar umláin a thuirt don Ghaeilge sa chathair, áit ag an péáit just chun an spás a legan amach, mar is gnáród é sin a dhéanam gach lá. So agus is cuimhin ag an am sin bhí tú caint, beidir bheith spotí ag stadan bus ar á seaan seo má heastíí amach Ghaeilge leirt le strán séir, beidir bheith an cóthaíocht an Ghaeilge as gachsáis rudach an sin, kind of caithí tú, chun bogad dro éon cinál fís caithí tú tosnú áit éigean agus landal tú ar Binsí. So inis dún beagáín faoi kind of is tócha céim fá Binsí agus beidir mínig de daoine cad é Binsí Comhrá. Well, Binsí Comhrá sin as béirle just conversation bench nó chatty bench agus leis an bóthar Ghaeilge bhí mé ag lurig rudaí a chur ar an bóthar chun Comhrá spreaga, so bhí mé smuoine faoin Richt Poiblí agus mar dúirt tosa, bhí me ag lurig spotaí a chur ag stad an bus, mar hampla, seas an seo mas maiile an Ghaeilge leirt le pe duine. Bhí me ag rá faoi asphalt art nó alín ar an bóthar, so, mar hampla, just pí mór alín ar an bóthar, tá samplaí de nua Eabhrac agus a London, agus freisin agus faoi dhearra tháinig mé ar chatty benches, so sin tionscadal atá ar siúil sa Richt Aontaithe agus sa danmhar ag freisin. Agus tá siad ag lurig chuna daoine níos sinne a chur sa just a shráid agus ag cruthú spásna inar féidir lo sí síos a scíal leige agus Comhrá bheith acu. Agus cinlín is beidir a dulin lech leis an chuna tá uignas a méadú a spás na orbacha agus an rud is tócha leis na chatty benches is an féidir léon Binsí Poiblí a híomhú mar áit na spreagandíní chun teach le chéile. Agus thosaigh sé ina dhéana na pandéime, so ní rá a lán daoine agus go háirithe daoine sinna ní rá siad ag dul amach agus ní rá a lán Comhráte acu agus mar sin de bhí comhairlí éigean sa Richt Aontaithe ag lurig é sin a réitú agus mar sin de spreaga an chatty bench. Okay, anna agus an smuoine bhí gut mar sin ná go mbeadh inionad go mbeadh mar de leatnú sin agus gur a spreaga Comhráte méarla le líanaíine atá géirí deisina bheith acu chun an Ghaeilge leabhart am lá clia dul a bhéad chuna héamh nach féidir an fistrucht a let na Ghaeilge a ceangailt leis an smuoine faoi na chatty benches agus Binsí Comhrá dhéanamh. So inis dúin chuna sa breníon Binsí Comhrá de daoine nach facha ceann go fóil beidir mínig cad atá i gceist go fisiciúil le ceann. Well, rinne mé pí a taide agus bhí cúpla Binsí Comhrá chuiristeach in éireann sna blianta ribh seo ach ní rá tionscadal umláin atá déanta acu agus bhí sé kind of one and done mar deirtar, so agus I má le léan ní rá aon Binsí Comhrá nó chatty benches agus formé amach faoin chatty benches sa Richt Aontaithe agus thug mé an smuoinmh sin agus rinne mé pivot leis don Ghaeilge agus mar sin de spreaga an Binsí Comhrá generalta don Ghaeilge. Agus do daoine nach bhfuil ceann fecha acu chunas go breníonn siad
go physical. yeah. So tá comhartha cura an binte an dhrim agus comhartha anna jazz agus is féidir leat just é eáil tá sé agus like saléir go leir agus gáit like dul suas agus tá pí teag scrífa binte comhrá sí si is más mai leat an Ghaeilge leabhart le pe duine iad a acha. Anna agus aber conas inis dom beagán den faoin saoil mar a bhí solar thosaigh tú ar an eistir seo like ar bhreat tú so níor hiig mé fiús tána go marta le tamil níor hiig mé gur duine thu a bhí taréis bheith den a bhrangan ihe sa Ghaeilge ó nóir gorág tú scóil gur bhreat tú gur se an tábhachtach go cuinócht tú teagháil leis an tanga ina nón nach raibh an irid sin deisina timpealart is dócha an bhfuil Binsí Comhrá bhfuil sin cinlíonn mar freigra ar an eistir sin as in gur aithin tú nach raibh na deisina seo ann do daoine go súil leat nó carmhasa a tháinig an spreige is dócha. Well, bhí mé swaoinemh agus is léir go bhfuil a lán ócáid ar siúl don Ghaeilge agus sin ar aus ach tarlaíonn a lán comhrá i de gná saoil gan ócáid ar bith agus is brálum ócáid Ghaeilge sin sa léir ach bíonn a lán daoine just ag leabhart i de chuid gná saoilte agus tarlaíonn na choráte sin ar an bóthir sa park sa shráid sa siopa agus bhí méid swaoinemh le an féidir lom swaoinemh a chur le chéile chun comhrá na deortha spreige just ar an shráid nó sa park mar dúirt mé agus mar sin de ní raibh méid le like ócáid mar tarlaíonn ócáid agus an sin tá sé déanta agus like is brawl an pop-up Gaeltacht ar nóí ach sin pop-up so is gá don pop-up Gaelta pop sios a ríist so mar sin a bhí méid lurig rud ag an buan pí of infrastructure a dhéanamh agus mar sin de just kind of spreige an Binsí Comhrá kind of go ná deortha sin agus aber nar thosaigh tú a leabhart le daoine a rá lucht an smaoinemh seo gom tuigim go sé pí crackálta le aber an céad uair gur leabhar tú le a bhainisteoir faoi cad a dúirt a bhainisteoir leat. Bhí sé ar board just go thomláin just Labhraíomar agus ar nóí chuine suas de gná oibre but like mas féidir leat an féidir linn ceirí leat agus bhí siad anna ceithreach dom bhí siad a gánaí ag roinnt smaointe lom agus bhí siad anna tacaíocht. Anna agus so na céad céimena so nuair a thosaigh tú amach so bhí an smaoinemh agat ach an sin bíon an rud ann conas go bogam ó smaoinemh go dtí gníomh. So cad iad na céad céimena practiciúil a thóg tú chun seo a chuir. Well, bhí an ceist againn ar dús agus dearm againn so bhí fearn beag againn. So bhí mise bhí Oscar agus ó dearthóir Robin so thosaigh muid crinú tosnithe agus kind of legan muid an smaoinemh amach agus dúirt muid ar dús le is gá dú an siomhna a raibhnú don tionscadal so rinne muid pí of taide formid na sunraí an daon áireamh 2022 agus formid amach cé choláidir a bhíon an Ghaeilge sna ceantar difriúla sa cathair agus formid amach innealtóir mé is brálum Excel mai agus rinne muid Excel mai ar nóí agus formid amach an Ghaeilge sa méidir cearnóigethe sa cathair agus mar sin de roinní muid na ceantar is láidre sa cathair agus mar sin de roinní muid fiche siomh chun iad a chusteach. Okay, anna agus conas den so bhí tú i gobar le tacaíocht ó Ghaeilge trí sé cuaig bhí tú
ag obair le oscar a bhí an písa chuna cóla thuirteit agus Robin a bhí an cabhrú leis an deara agus gacra ach an sin bhí orta dul amach agus teach déir na binsí agus na daoine a bhí sásta na binsí a chur fáil agus gacra so conas cibé binsí atá agat inis? Tá 8 agam inis. 8 inis, right. So conas go raimsigh tú an 8 binse sin? Well, tá scéal ada tá é ach thosaigh mé just ag dul timpeall sa Chomhairle. So, tá lán teagháilethe agam just a saoil oibre agus just thosaigh mé ag cur isteachart like an féidir lom comhartha cur suas binse agus de ná bhí an freigar ná níl like a roiglaat but no like daimtí mé duine bháin Ballyfermot bhí sé airboard just dúirt sé seo le lom agus is féidir lom mé chur suas bhí sé sin is sépa lísóid agus an sin bhí an ceann is sépa lísóid an céad ceann a churmid isteach so bhí sé sin an binse píolóteach mar tuairt agus an sin nóair a bhí ceann dainte agan bhí sé sin ag i bhád níos éasca iad a chur isteach mar bhí sampla agan ribbe sin bhí mé just ag seoil a riomhhuist le deara kind of .jpeg leis an comhartha agus an féidir líon dá ró na comharthaí dainte agam ná níl si dainte agam but an féidir lom dómhainte úsáid agus just dair sé I bhád níos éasca nóair a bhformid an binse píolóteach dainte. Anha. Agus an sin so ar bin an kind of plan I gcónaí fáil rud píolóteach agus úsáid sin mar crothúnas le creidir a thógant nó ar aithrig de plan do réir mar bhí tú a dul tríd. Well dafri sé go thomláin agus beád a bheith anna salúpa mar bhí mé gluirí chuna cead omláin áil ó an na daoine ceart ach níor éirí sé sin amach agus beád kind of just ceann amháin a dhéanamh agus an sin scap mé amach chuig páirtné bhaine agus ráéine bhí duine éigen amach an sin go thomláin ar bord freisin agus an sin scap mé amach go fingáil so tá ceann agam I Port Marnock is sord agus an sin scríb scoil cil fiúntán is deach chugam chun é a chur sa clós just sa scoil so tá sé amach faoi crán sa clós agus tá siad a scapa go tapí so céhéad atá túsúla bheith a gut rih dar na bliana? Fithe agus fód fad an conte? Scapa mai. Anha. And den inis dom cad é ó thaobh do mion nó de intan féin cad é an rud is smú a kind of cowraigh leat kind of san eistir seo? Well, beád a bheith oscailte chun athrú bhí sé sin anna cowracht dom so scá dom dig an nás duine réicúiseach mé sin soléir but beád a bheith I bhád níos salúpa ná riamh so bhí mé fáil freagart níl agus just beád just chuine suas leis gan éon agus rud a tharlaíonn go minic féin duine cúpla dúil tú agus just tearann siad ceirclóir tar éis dit de 10 dúil tú aáil raibh tú rá seirlucht sin nó cad a spreagthú le chuna cuineáil a dul go dtí go raimsigh tú an chuna ceann píolóteach sin? Well bhí mé cinnte go leor go n-oibreoí rud éigen amach ach ní rá mé cinnte céine orm a bheith ag an tionscadal so nóir bhí mé ag dul deaghfuil a daoine leis an comhartha agus dúirt siad lom níl níl cead agat mó bhainte a úsáid
agus sin an focail a dúsáid siad, but no, like it's got it just fest salúpa náí agus just cuine suas agus just lom féin, you know, bhí sé an a cowraach just a bheith oscailte chun ahrú sin cad derm. Yeah, anna. And then I suppose being smuointí ag a lán daoine ach ní thusnaíonn siad riamh lena smuointí sin, so tar éis an obair ar fad atá déanta gutsa cad a dhearach tusa le daoine chun iad a spreagadh le gníomh. Well, derfan, like, mátá smaoinmh mai agutsa, tá sais dúgus ort chun é bhaint amach nó é sin a dhéanamh mar, like, muna dhéanann tú é seans nach méid sé déanta riamh. Agus mar sin de, you know, tá lán daoine ag lurig, you know, smuointe deasa don Ghaeilge agus, you know, as gádit, becordit, agus, yeah, like, tá dúgus ort. So, Labhraíomar. Anna. Yeah. Agus cén skill is mú a cabhairigh leat an méid seo bhaint amach? Skill na cumarsáide. Yeah. Ar nóí. Bhí, like, is gádit a bheith sásta cold call a chur ar duine éigean. Bhí sé sin an a cabhairach dom, you know, just, you know, daoine a rá beidir deis a bháin agam, like, dul a jaagháil lo, just bhí mé just ar an gcóthán nó ag seoil a riomhhuis coca agus, yeah, like, derfan skill na cumarsáide bhí sé sin an rud is táhacht. Anna, is bhreatú go raibh differ aber nuair a gléitú ar duine i gcomprád ná le riomhfost, ar bhreatú go raibh ceann amháin chun níos éifeachtaí ná an ceann eile. Yeah, bíon daoine i bhfad níos deasa ar an gcóthán nó. Yeah. Sin cad a derfan ar aon. Yeah, so bhulhád a daoine just léir daoine. Yeah, ní féidir le, like, just níl, just, you know, níl cochram a thuirtit, you know. Anna. And then aber ceann an rudí nuair bíonn muid a kind of play le daoine atá denmh rudí an simú agus spreagadh trí Ghaeilge. And is tóg in éontanga ceann na rudí a bhíonn ag roinnt daoine ná an rud seo imposter syndrome. Raibh sin riamh a gutsa leis an Binsí Comhrá ar ceaptú riamh tá seo mar smaoinmh má ba ní mission duine ceart chun é dhéanamh. No cred tú anna féin a gánaí. Well, like, bhí sé benúsach galore. Yeah. Like bhí mé a gánaí ag smaoinmh, like, níl amach ag chur comhartha binse. So, like, ní rá 5 nó gar céim, like, féin éabhar seagam, you know. But, yeah, like... Just cred on it féin. Yeah, cred on it féin, agus, you know, tagan am winning leis an taithí, you know. Anna. And so, cadar wallet feshkent le na Binsí Comhrá nós na blianta amachróing? Tá mé anna oscailte, so, like, bhí mé ag fís fihe sé san unad caudal, agus bhí alán sim ann, bhí an tuchras ann, agus bhí mé anna sásta é sin a eá, so seans go méid, you know, níos mó Binsí cur isteach agam. Níl aon ceann roinithe agam sa lár, so níl aon binse agam sa, you know, isteach sna canals. So mar sin de, you know, mátá níos mó sim nó, you know, duine éigean amach an seo le muoinú, you know, tá mé anna oscailte é, you know, ceann amháin nó gá nó níos mó a chur isteach sa lár. Yeah, because it's tóca, you know, mar luigh tú ceann an roid an simú is thosaigh tú as a díriú beidir ar Binsí a bhí faoi kind of thionnachar an cóir le inis feicmid an rud a leatnú go dtí scolanna, you know, tá dramanaí eile le spás na Poiblí faoin na stúr. Then cad a bheith an aisling nó an bringlód is fiána a bheith go gut don tugra seo? Beidir, you know, Binsí Comhrá is na tíortha eile, so, you know, déag mé ar duine éigean san Austrál, like, Labhraíomar Ghaeilge le daoine just ar gá cathaíocht campála. So seans go méid muid, you know, an Binsí Comhrá chur síos a chunta cúgaí na rud éige mar sin. Yeah, derfan ba a lán daoine géirí a bheith ar an installation team sin. Yeah. Anna. And so aber má tá duine éigean a muhin sin
agus táiste géisteach sa fánar thu rudí dhéanamh ach beidir ní rihan éon smaoinemh ló. Bhfuil éon rád gur bíomh an leat dá dosnóch duine eile é trí Ghaeilge. Bhfuil éon rád tíos bhrealam don dhéanach duine rud cosú le X. Sin ceist mai. Bhí mé spoine faoi ónad siopatáirta go thomláin trí Ghaeilge. Ba bhrála mé sin a dhéanamh, daimig mé don stores cúpla bliana ó hin. Agus just ónad siopatáirta again is rud ag an buan, is rud ag an mór agus tarlíonn a lán cabhra na dóirthe is deach ann. So seans tá Nutgrove Shopping Centre ar díal ar 6 milliún, so má tá airgad acu. Tásúla gom gúil de airgad cónear tú fása gut anhá. And then más míon le aon duine níos móolalas áil faoine Binsí Comhrá, cén chuig gur féidir lo sin dhéanamh? Just dulid agháil lom, so seán.daily@dumcity.ie. Sin an slí is fearr. Okay, anhá, má fearr. So sin bhfuil a going ó Seán inniu, so gur míle agah as éisteach le Cruthaigh, má spreag rud ar bit a coolla tú, agus má tá tú a smaoinemh ar thugra ullmhíneach a déta cabal nua a scríb a scéal na Ghaeilge mlach léabí a dangháil ling, tá man an seo chun taú leat. Is ionta gon rud é an partnéireacht idir Chomhairle Cathrach blá clia, Chomhairle Conta dún líar rahan down, Chomhairle Conta Fineáil agus Chomhairle Conta á clia heas le Ghaeilge trí sé cuaig, le céile tá man tógant inal fáis na Ghaeilge im lá clia. Gabhmid ar buchas leis an Roinn Iompair tua, pobl agus Gaeltachta as a beartaíocht agus a tacaíocht leanúnach, slán go fáil agus cuinnigí ag cruthaigh.